Hy lit dus gewoan dingen sjen dy't feroare binne yn de loop fan de tiid. En in hiel moai foarbyld binne dizze twa foto's. Ik ha him al even omkringele. Hjir stiet in ko op en dy hat gjin earflappen yn en dy hat syn hoarnen noch. Dy kij dy fine we hjoed-de-dei net mear. Dus dêrmei kinne je al sjen hoe snel in foto al in histoaryske waarde ha kin. En dit jildt ek foar dy linkerfoto, in ko of kij op de stâl, mei meikoarten net mear yn de Fryske stâl. Sturtlinen, en wa't goed sjocht, dan sit der ek noch in buordsje boppe wêr't de namme fan it bist op stiet en heechstwaarskynlik ek de datum wannear't er ôfkeallen waard. Soksoart foto's, dy binne foar letter foar ûndersyk binne dy natuerlik bysûnder fraai.